Tib si. 你好嗎? Yes. Pom qab, pom qab. 謝謝, 謝謝. Hais 你好嗎? 你好嗎? Ok. Pom qab, pom qab. A, B, C, D. Ok. ຂອບໃຈ, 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 ຂອບໃຈ. 謝謝. Hais los. 你好嗎? Yuav khau noom mi das no. Ok. Hais los. Ok. A, B, C, D. 你好嗎? Ok. Tas, 謝謝, ຂອບໃຈ. 謝謝. Hais 謝謝 thiab muab. 你好嗎? Ok.